Cieŋ Cany. Ni nyandun ŋa̱a̱ŋ nɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdä. Cɛ mi nhök ruac mi di̱i̱t. Kɛ run dhieec tëë ci wä kä dhiaw tɛn. Mëë tuɔɔk jɛ mëëdan ɛn ɣöö mi ŋa̱r Cieŋ Cany. Dee kɛn ɛ tekɛ thur ɛ nyaŋ kä mɛn ŋa̱r kɛ gɔl. Ɛn ɣöö ŋotɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Gɔaa kɔn nyaŋ ɛmɔ. Cɛ dhɔrun mi tëë wee wun mi di̱i̱t mi gua̱n wal. Ɛ cäŋ ci puɔ̱nydɛ te thi̱n gaat tin te kä ka̱a̱r ɛmɔ la ɣaak guic kɛ dɔɔth te kɛn kɛ wal. Ram kɛl kä nɛy tini kɛn a kɔn min ŋa̱r yiëër. Bɛ lat ni ɣöö Nyalal, Nyalal, Nyalal bi cop. Kɛ ram mi cɛ tekɛ ŋa̱r i̱ kɛl kɛ jɛ. Tëë lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ci kɛ ruacni ya lat mindan, dämandan ni James Gatluak Wal. Mi ca ni cɔl wanɛ. Kɛ kui̱ ŋa̱r mi ci yɛn organize. Dee ni lat ni tin la nyin com kä kɛ kui̱dun. Ɛn wecɛ ti yɛn thi̱nɛ. Ca tok kɛ guɔ̱ɔ̱th mi bɛɛr. Gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ, gua̱ndɔɔŋ ran. Kɛn tɛmɛ ti yɛn thi̱n kɛ yɛn la ji̱kɛ tɔ. Mi cia rɔ mat kɛ program kɛl mi lät yɛn ɛ. Tɔk wä ni kä nursery kä gat mi tɔt. A wä ni kä grade 12. Kɛ ram mi ci wä ni kä university. Bäk kɛ ŋa̱r ɛmɛn walɛ. Cäŋ ni mɛn kanɛ liŋ ni mɛn da̱a̱n. Bia jɛ go̱r yɛn ni wä bia tek.